m'adresse aux abonnés du Canadien. Quand la nuit se fait belle au bord du Saint-Laurent, voyez-vous quelquefois au fond du firmament courir ces météores, fantômes lumineux, esprits nés des éclairs, qui dansent dans la nuit étalant dans les airs, leurs manteaux de phosphore. Parfois, en se jouant, ils offrent à nos yeux des palais, des clochers, des dômes radieux, des forêts chancelantes, des flots d'hommes armés pressant leurs bataillons, des flottes s'engouffrant dans les vastes sillons, des ondes écumantes. Mais tandis qu'admirant leur jeu toujours nouveau, votre âme s'intéresse aux magiques travaux de leurs essaims sans nombre, à vos regards charmés se dérobant soudain, comme un léger brouillard sous les feux du matin, ils s'effacent dans l'ombre. Tel que l'ange déchu, spectre banni des cieux, quel présage emporté vos flancs mystérieux. De l'humaine vie qui toujours varie son tableau mouvant, il trace l'image où le sot, le sage, inculte ou savant poursuivent sur terre chacun sa chimère qu'emporte le vent. J'y vois de l'enfance, riche d'espérance et joyeux ébats, l'ardente jeunesse y trouve l'ivresse de ses premiers pas, et l'homme plus grave, roi, berger, esclave, ses rudes combats. J'y vois de l'année, hier terminée, l'aurore et la fin, ces luttes sanglantes, bientôt renaissantes. Peut-être demain, dont la brise apporte jusqu'à notre porte un écho lointain. Ris, grandeur et gloire, qu'où pouvons boire l'essence éperdue, trésor de ce monde où l'homme en vain fonde ses vœux assidus, ainsi tout s'envole avec l'auréole de nos jours perdus. Ils sont passés, qu'importe, oh, pèlerins débiles, s'ils t'ont laissé cueillir quelques fruits, quelques fleurs, combien de fois, hélas, dans le sentier stérile, n'ont-ils pas vu couler tes pleurs? Pourquoi regrettons-nous chaque instant qui s'achève? Un jour plus pur déjà se lève. Chantons, saluons l'avenir, ainsi quand nous voyons l'iris de nos prairies couvrir le sol glacé de ses tiges flétries, c'est qu'il va bientôt refleurir. Vers celui qui pour nous fit jaillir la lumière, des germes du chaos où nous dormions encore, humble tribu d'amour, qu'une vive prière de nos cœurs prenne son essor. Que ces nouveaux bienfaits offrons-lui les prémices, lançant des pompeux sacrifices, s'élève moins haut vers le ciel que les parfums d'une âme où la reconnaissance des plus douces vertus composent leur essence, comme l'abeille fait son miel. Prions pour que la paix, ainsi qu'un bon génie, de son sceptre toujours protégeant nos foyers, nous épargne le sort de la noble Italie, qui saigne encore sous ses lauriers. Prions pour qu'à l'abri du fléau de la guerre, l'auguste héritage de Pierre survive au coup des factions. Mais que dis-je? Oublions leur fureur impuissante, puis pour le sauver une main prévoyante fait défait les nations. Bien des siècles déjà sur la ville éternelle ont passé sans flétrir ou changer ses destins. Déjà bien des poignards se sont levés sur elle, sans lui ravir ses droits divins. Tel envoya naguère au centre du village, où le plus effrayant carnage reçut le nom de Magenta, de la reine du ciel la suave peinture, au milieu des débris, souriant calme et pur, des flots de sang qu'il en coûta. Saluons l'avenir, dans ce course rapide, le temps entraînera ces nouvelles horreurs, du pontife sacré la souffrance et les pleurs, et de ses ennemis le projet parricide. Mais vous, peuple heureux des bords du Saint-Laurent, quand la nuit vous verrez au fond du firmament courir les météores, n'oubliez pas, amis, que nos jours sont comptés et s'enfuiront soudain comme sont emportés ces mobiles phosphores.